Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. 2 куна яхӑн пынӑ ӑмӑртура мала тухассишӗн 14 регионти пултаруллӑ та тӗслӗхлӗ ҫемьесем тупӑшрӗҫ. Чӑваш Ен чысне унта Шупашкарта пурӑнакан Львовсен туслӑ ҫемйи хӳтӗлерӗ. Жүрушем мойын бормай тірі жанға. Вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сӑвӑсем калаҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхрен хӑрамаҫҫӗ, юратнӑ ӗҫе ӑнӑҫлӑ туса пыраҫҫӗ. Шӑпах ҫакнашкал пултаруллӑ та хастар, пӗр-пӗрне юратакан тата хисеплекен тӗрлӗ регионти тӗслӗхлӗ ҫемьесем чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс финалне хутшӑнчӗҫ. 2 кун пынӑ тупӑшура вӗсем хӑйсем пирки каласа пачӗҫ, пултарулӑхпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма тӳресем пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Кашниех чи ӑнӑҫлӑ ҫемье ята тивӗҫ. Ҫапах та ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн ҫак сумлӑ ята 38 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ Пермь тӑрӑхӗнчи Абакшинсен ҫемйи йышӑнчӗ. Спортпа туслӑскерсен 22 ача, 21-шӗ усрава илнисем, ҫиччӗшӗ ӳссе ҫитнӗ, хӑйсем тӗллӗн пурӑнаҫҫӗ. Кирек епле ӗҫе те пӗр шухӑшлӑн йышпа тума хӑнӑхнӑ Шупашкарти Львовсен ҫемйинче 9 ача. Хӑшӗ тӑван, хӑшне усрава илни калама та йывӑр. Кашнинех пӗр пек юратса ҫитӗнтереҫҫӗ, пӗчӗкренех пурнӑҫа хаклама вӗрентеҫҫӗ. Вӗсем чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра иккӗмӗш пулчӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫекенӗ Удмурт тӑрӑхӗнчи ултӑ ача ҫӗнтерекен Корякинсен туслӑ ҫемйи. Конкурс финалӗ халиччен тӗрлӗ регионта пулнӑ пулсан, кӑҫалтан пуҫласа вара ӑна ҫулсеренех Чӑваш Енре ирттерме палӑртнӑ.